TB Joshua, even Pastor. Eh, papa, eh, make all man open yi ear for hear. Na the news wey you give me, daddy oh, na yi wey I wan bring am so. I dey throway salute, country peoples, come good for inside this we other trong time wey we don shidon so for see the one dem wey e don happen inside country. You sabi say small time school e dey come start too, and na accident dem na e don dey happen since wey this holiday e comot so, country people. Even the one wey minister yi sef e be waka do turn turn for this palava accident, e dey so so happen only for this today. That mean say this week wey e just start so, country people, plenty e don already happen for that side for Douala Yaoundé road. We go show wuna the one wey e happen. We go enter even inside K-Town. We see too the one wey happen for that side for Barombi for inside Kumba. Accident wey e happen so, according to tori too, e talk say four people swallow birth certificate for that side for K-Town. We go look this other one for palava fire too, wey e don dey burn house dem. Wetin dey cause fire? And this other palava so, palava dirty for inside this Buea, country people. That mean say Munya people dem dey talk say if any person dey wey e dey wan deal in dirty affairs, make e come for that side for Munya, because dem get am plenty. Country peoples, na inside we trong number dem that. E dey so, na Tamfu Claudine wey I don give commandeer. E don tanap for backside, e dey make am say make thing dem go for before. Me sef, His Royal Majesty Chief Dr. Onkudiman, e tanap so na for see am say the thing wey happen, make country people for outside dem sabi well well. Clo, you go pass my mop inside system. You sabi say for this country, if you talk anyhow, you go explain am for up. So pass my mop inside system so that even if I talk anyhow, dem no go hear am. Driver, bus driver, na okada people, business people, buy am sell am, church people, TB Joshua, even pastor, ashawo, truck pusher, minister, Kamamburu, Kakimbere, Pastor Tom, Grand Kumba. As wuna see am, country people, na so we go take am start the tori one time. As I talk am, for inside Buea here, e don be now na one wey dem don dey ask am say, that mean say council e still dey? Council e dey so for this Buea? Make we enter for that side for Mwea. Na yi that. Na Mwea that. No be na natural resources, no be design. Na dirty pack so. And the way e dey stay, e show say the dirty, e don stay for there. The dirty e don stay. That mean say e dey now so for Buea, Buea don get two mountain. One for that side for Munya wey na Dirty Mountain, and then Mount Cameroon. That mean say next year if dem dey plan for do mountain race for inside this country, dem go plan some one for that side for Munya. Dem go plan dirty race. Na yi that. Dem dey throway all we Indian bamboo. You check am first, you go surely see person wey dey throway am too for that dirty place. Na yi wey Munya people don dey ask am say, that mean say for stay for that side for Munya na bad thing? Say how dem go do their well. This man, you too, you dey zoom the dirty like say you like the dirty. You dey zoom the dirty too like say e dey sweet too. Well, na yi that so, country peoples. Dem say dirty for Munya, you dey pass, you dey go Kumba, dirty dey follow you from Munya sotey e go leave wuna for Ekona. That mean say smell for that dirty go enter for your skin, go leave wuna right for Ekona. You wey dey go Kumba. If you dey go na Douala side, e go follow you go leave wuna for that side for Control, for Mile 16. Maybe na because road too wowo for there. Na the suffer that wey e dey now so for that side for Munya, wey dem talk say town wey e name suppose be na legendary hospitality, e don be now na legendary dirtytality. Dem dey ask am say na Isaka no dey do work, or na council no dey do work, or na wetin? Wetin don happen for Isaka Mbia Ngongoro? Well, the man, you too, you like for show dirty. So leave am you so. This pikin dem, you dey go snap dirty, snap dirty, show dirty so so. Ah ah. Make we talk for this countryman wey too say the way wey the thing dey happen, all dem now for inside Muea, dem dey comot like ninja wey dem dey hide na dirty. Wuna hear am. The dirty for here, we dey don try na try. But how man go do? But e no easy for we. All man dey work for here, dey work na nose mask, face mask and any mask wey we dey work for here. Yeah. Na say the people dem, I no dey blame dem because dem no get choice. Na the only thing wey dey reach we dirty for the whole Muea. Our problem na say why EXECAM no dey come move the dirty as the people dey do? So na our own question now, we no know whether na say EXECAM motor don spoil, or dem no dey pay their workers, or na wetin dey happen wey dirty don flop for the whole Muea so. E dey smell go reach for slaughterhouse. So we no know whether wetin dey happen to EXECAM. Even the thing wey I be feel say na EXECAM dey carry dirty, but e show say for that side for Muea na surely EXECA. Claude say na EXECA. Well, man go do how? And na so Muea girl dem back for sabi nyanga. That means you go wear nyanga so comot, enter na inside dirty before you dey go attack program for Molyko. Wuna share for that side for Muea. And na so e dey plenty side dem for Buea o. No be that so for Muea. Plenty side dem. If na say the way wey dem dey manage dirty, if e don pass council, make dem tell country peoples. Because I know say people for inside Buea, dem get talent. If na for manage dirty, dem fit still find way. Some one dem fit dey cook am, sell am. Some one dem fit use their own dirty dey sell am online. Make council just come, e talk say, as wuna see dirty so, we don wash am move am dey. We comot for that one, so so remain for inside Buea here. We look this other palava wey dem dey talk for French say abus de power. Wey e mean say when person don wear uniform, e look now like say e get power pass all man. We see this palava, na im that. This countryman, na Ketu that. So look am fine. Na Ketu that, e don go inside gymnastic place. E meet up this countryman, this Sarah. Sarah talk say Ketu, come good like Ketu. You see am? Na so e box box this countryman sotey you see how e face red or no, like tomato soup. Na im that serious domo wey this Ketu e go meet up man inside e place wey e dey do e boxing. The man talk say, Ketu, dem no dey clean carpet with your shoes. Ketu, move your shoes. Ketu say, you dey talk for me as who? You no know say na we get this country? One time, one time. Na so Ketu hold this man for there with beating. The man dey only talk say, leave me o, bo. Leave me o. Leave me o. Na so Ketu hold am. Say no be you talk say you dey teach fighting? Fight man see am. No be you say you dey teach martial art? Na so dem call am. Say you say you dey teach Francis Ngannou? Show me. Na so the man summa tumble Ketu too. Clo na this gymnastic this so. This place na this gymnastic wey dey for Buea here, for that side for Tuborg Junction, if you sabi am fine. Na this Sarah this today. You dey ever show yourself for here one one time, Clo? You see how e don put Ketu for there? E say, bro, calm down. I no wan touch you for bad place. Just remain down. Ketu say, you dey craze inside my country? You want to show me that men dem dey? The man talk say, bo, calm down o. I no want me trouble. You see am no? E dey tell Ketu say, I no want me trouble. Ketu say, do you know who I am? Do you know who I am? I dey show am so say big people dem, na wuna dey control Ketu dem. Na wuna don give dem rights say make dem dey enter even inside man e business place, cause disorganize so. Because if you ask this Ketu say wetin you go do for inside gym, even if you wan go do na power, you dey wear na uniform, you dey wear shoes, you see say all man for there dey na empty foot. Because for climb on top tatami, you dey move shoes. Ketu talk say e be Ketu. Na im that. Clo, the way the first make e dey like e don pape. I want make, in fact, Clo, put volume for up, make we hear am. Because something dem fine for hear am. Sors d'ici. Tu déranges. Sors d'ici. Pose ta famille, tu projettes, tu projettes, tu projettes, ta famille, tu projettes. Qu'est-ce que tu fais là ? Tu projettes. Tu projettes. Tu projettes ta famille. Je te fais quoi ? Moi, je te fais quoi ? Fine, brother. Non, regarde ce que tu m'as fait. Arrête. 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 Arrête, camarade. Arrête. Là, tu m'as fait signer, ça suffit. C'est bon, on a compris que... Arrête. Camarade, arrête. Arrête, maman. Regarde ce que tu m'as fait, là. Regarde ce que tu m'as fait. Regarde ce que tu m'as fait. Regarde ce que tu m'as fait. Arrête ces conneries. Arrête ça. Arrête ça. Regarde ce que tu m'as fait. Tu me projettes. Tu m'attrapes. Tu m'attrapes, tu me projettes. Tu me projettes. Arrête. Non, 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 non. Arrête. Non, arrête. Non, arrête. Arrête ça. C'est toi qui arrête. Comment ? Arrête. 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 Toi, arrête. Toi, arrête. Viens attaquer ce que tu m'appelles. Déjà attaqué. Ça, c'est quoi ? Oh, oh, oh. You see am, no? Ketu e dey dance so, tell Ketu say stop am o, stop am o. Last last, according to tori too wey comot for that side so, e talk say after the way this Ketu man e do this kind bad game for inside that side so, e go come back again. E take telephone, e start take video wey dey snap all side, all side. All side, all side, na that so so dey use power too dey seize that telephone for yi hand, drive yi for inside that gymnastic place for inside Buea here so. How you see am say people dem, because you wear uniform, na e mean say you get power for enter any kind side, you do anything wey you wan do am so. Na the kind power that we don give Ketu people dem for inside this we country so. That mean say na so wey dem don make am say if you be Ketu, you get some kind power for do some kind thing. We comot for that one, enter too for that side for K-Town, wey e no be easy so for weekend too, country people. Accident for that side for Kang Barombi, na im that. Wuna dey see am so, na ngo, big big bus that for Golden, how wey wuna dey see e jam accident so for inside that side for enter Kumba for Barombi Kang, country people. And according to how wey dem dey talk am, this accident e dey so plenty people get cut, and e talk say four people swallow birth certificate for this palava so, country people. E be be na bad one too for inside that side for K-Town, wey you see all man e come so, all man e turn army rescue for inside that side. You see how wey na population e comot so for help people wey dem get cut inside motor for that side and all this kind one so, country people. You see am for inside that side, and e show say driver too for this motor e swallow birth certificate for this one so. We dey that so talk ashia, and tori sef e don dey turn turn for how wey pikin for driver e don cry sotey and suffer too. E dey show say suffer go enter the palava just now, because na yi papa e be dey look out all all for this palava so, country people. Na for that side for K-Town. We go so so remain for inside K-Town klo. We look this other palava wey fire too e catch some domot for that side. Na im that. Na for inside that side for Mbonge Road, how wey dem dey talk am so, country people, for this house wey e catch fire so, wey wuna dey see the palava so for inside that side, country people, dem never sabi wetin cause this fire so. Na just this same time, according to how wey dem dey talk this palava, wey this fire e catch this house. You dey see am, na the people dem for the house, pikin dem wey dey come holiday, according to how wey dem dey talk am, dem come see this palava so wey you dey see, dem dey take video sef for the house wey dey burn, dem no fit do nothing. Na motor that sef e park for there, key for motor no dey for no man. Dem dey look the motor say when fire finish catch house, e come join catch motor. All man e dey look am so. Klo, e fine make we hear too, you sabi say all man now e don be na tori man, even man wey house dey burn sef. Make we hear am how wey e dey follow the palava. The house is on fire, oh. We don't know what happened, oh. We're in the house with mommy, oh. Baby ma, oh. Kenko, oh. Everything in the parlor is gone. Everything in the rooms, all the rooms, the whole house, the whole house is burnt. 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 No clothes, nothing, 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 no clothes, nothing. The car will burn. The car will burn. The car will burn. The car will burn. I don't have the keys. I don't have the keys. Look at my nice house. Look at the house. Oh, it has burned. Oh, we don't know what is there. Oh. We don't know what is there. Oh. What? We don't have anything. No clothes. Nothing. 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 We don't know what has caused this. Well, wuna share for that side for K-Town. This country people dey see how dem dey cry the palava trong trong so. Say even needle sef dem no comot with am inside house for this palava. So like how wey Chloe e dey ask am for here say na which kind fire dem this for rainy season? Na wetin dey make fire dem dey burn place dem so for rainy season? Because even for that side for Abakwa too, we go first start for Nitop Hill wey fire too e catch some house for that side. So na im that, as wuna dey see am so, country people, na fire that too e dey burn house for that side for inside Abakwa wey all man e don stand too so e dey confuse na confuse for side wey dem dey call am say Nitop Hill for inside Abakwa. Wey you see this palava, confuse. According to tori too, without evidence, e talk say na some countryman dem don just see the palava too, dem see say as this man e dey smoke plenty cigar, say na yi don surely smoke cigar, e leave half half burn house for this palava. So na the kind tori that wey e dey comot for inside that side for Nitop 4 quarter so for inside Abakwa wey this thing e happen too. So you see the struggle na struggle so dem dey use na the house for lost the fire. That mean say dem dey push the wall so na say make e fall, e lost the fire. That mean say you see this palava so, country people, dem dey throway water for the wall when wey, no fall, no fall, no fall. Take am easy. Well, na work that for army rescue wey you see na population now dem dey throway water for the block. When e soft, dem push am, e lost the fire. Clo, put small sound for up make we see too how dem struggle for that side so with their low budget army rescue wey dem dey lost fire so. Wuna see am. No way, no way. More water, more water. More water. E don dey cold now. More water. E don cold now. More water. Bad boy, take am easy. You dey see am so, country people, na for inside that side for Nitop 4 quarter for inside Abakwa. As we dey so so talk palava fire, na so too some one too wake up for that side for Fon Street inside Bamenda wey e burn domot so for business people. You sabi say for that side for Fon Street na side wey dem dey sell plenty spare part dem and plenty part dem for motor, for people wey sabi Bamenda fine fine. We go look am na im that for inside Bamenda for that side for Fon Street, corner that side for this credit union wey dey for inside dey so. You see this domot wey dem dey do spare part business for inside dey so. You see am now so wey fire e dey catch am trong trong. When you go for the other side, you see na that side that for Michelin for inside Abakwa, for that side for Fon Street, wey fire e dey catch for dey trong trong so. No man e no sabi wetin cause this fire, but e dey burn na business place so for people wey dey sell spare part for inside that side for Fon Street for Bamenda. And na so plenty cry e be dey dey. Army rescue sef e come for this one, but e no be easy so for that side for say make dem lost the fires sotey wey e never burn people their business cargo. You see the how wey dem struggle move the one dem wey dem fit move am so for inside that side, country people. Chloe, you go put am small again for up, make we hear too how wey the whole thing e be dey happen for inside that side for Abakwa. Wuna see am that so. Heavy fire that for corner this, I mean, I think Credit Union opposite. We get this people dem dey sell motor spare part. Just before you reach for Michelin, na Michelin or na Michelin wetin. Army rescue don dey here, but the fire, I no sure say one motor fit lost am. Wuna go. Na so wey e happen for that side for inside Abakwa Fon Street, wey fire e catch domot or business place for people wey dey sell spare part for motor for inside that side for Fon Street, country people. We comot for that one, we don finish talk fire. Just now we look this other palava for some countryman wey na latre e knack yi too for that side so for inside Douala, side wey dem dey call am say Terminus. Na im that, country people. This countryman, according to tori, talk say wetin? This countryman yi sef e don tire the way wey life be dey make make, na yi wey e comot say e wan e be know this work. E climb on top for say make yi sef sef e connect e current yi sef sef by yi sef sef. Na so wey na yi die body last come down so e mean say even the light e no go see am again, because e go one time e solo birth certificate wey you see all man e dey cry on top the die body so, even though dey that so dey na on top telephone dey cry so, that so hold na telephone for this palava so. Na for that side for Terminus for inside Douala, country people, wey this countryman e solo birth certificate so because e wan climb on top latre pole for make am so for connect e own current yi sef sef. This one too, I hope say country people for outside dem go learn sense for this palava say even if you bad na how, make you leave am make people wey dey sabi the work dey come do am. You sabi say sometime you go call dem, call dem, you go call Eneyo, dem go tell you say dem dey come, dem no go come, dem wan come, dem go still come. And inside this palava so e show say this man too, e don surely call sotey e say make na yi sef sef e climb do am so for that side for inside Douala, side wey dem dey call am say Terminus. Na yi wey this man e don terminate too so. We go that so talk ashia, country people. For that side we comot inside that one, look this palava now for accident wey e happen. Accident no dey finish for inside this country. Na im that, Pouma for that side for go Douala Yaoundé road, na yi wey this ngongoro e confuse jammed for inside this palava so, as how wey wuna dey see the accident wey e happen for that side. Na Pouma this, you see how wey ngongoro e last go enter na inside bush so. You wan ask am, dem go tell you say na because of the wowo road dem wey wuna dey see am. See how wey road na surely e don make am so, country people, because for inside this palava you sabi say Yaoundé Douala road sef, since wey dem be tell we Douala Yaoundé highway, you sabi say we dey see am na that so for video. Me sef, I dey go Yaoundé every week. I never still see driver pass for that road. Na only this dry road wey dry so like clothes waist. Na yi wey this big, you see am, na big big firewood that. Na big big firewood that wey e be that ngongoro e be carry am, na e fall for middle road so, country peoples, because ngongoro e don confuse sef, jam this germination so for inside that palava, enter inside bush for that side so for Douala Yaoundé road, for that side wey dem dey call am say Pouma, for inside we poor country so. Well, which day this accident e go stop? Even as we dey talk sef now so, country people, accident wey happen this same time for this very road, wey e dey talk say that company wey dem dey call am Phoenix VIP bus, according to how wey dem talk am, one man e swallow birth certificate too. We go see if we fit bring image dem sef for that particular accident tomorrow for this palava so, wey one man e swallow birth certificate too for VIP bus for Phoenix because e be wan dodge ngongoro. But this one na one wey happen for that side for Pouma. You see too how wey dem struggle move the driver inside the ngongoro so for that side, country people. We comot for that one now, country people. We enter this other one for two Mazembe dem wey Ketu dem for that side for inside West Region dey hold am so. Na im that. Na for that side for gendarmerie for Foumbot, West Region so, country people, wey you see Ketu dem dey turn up so na because of this two Mazembe dem wey dem get bone for human beings dem. That mean dem dey turn turn with bone for human beings dem. Dem catch this two Mazembe dem na for that side for Massangam so, for inside Noun Division for West Region. These two Mazembe dem, dem say dem get professionalization and professionality for dey take people their bone go sell am so. Na im wey Ketu dem put hand for on top their skin so for that side for Foumban, country people, wey this one e happen so. Clo, we comot for that side, we talk small ndamba. You sabi say how wey holiday dey come finish so, na so plenty ndamba dem too, dem don happen for inside system. We look this other one for this countryman wey dem dey call yi say Simon Simplice. Na im that. Na for that side for Molyko Stadium wey Simon Simplice, this country boy, na im that, Simplissimo Le Parisien, na so dem dey call the countryman, na yi carry cup so. Wey e dey do this mini veteran tournament, that mean say e use na 2 day e do am. This 2 days so, e talk say all veteran dem for Cameroon, the one dem for Limbe o, the one dem for Buea, the one dem for that side for Yaoundé, all dem come so come shidon for there because Simon Simplice Le Parisien wey dey for that side for white man country, e don look am say every time e fine make e brother dem gather, and e talk too say this competition e dey so na for stop that foolish say tribalism, say all we na one. Whether you comot na wusai you comot, all man, when we meet up for veteran place, mimbo dey pass, ndamba dey pass. Na so wey ndamba too be serious for that side, dem be win plenty cup dem. How wey you see am so, all man e be get prize for this palava so, because Simon Le Parisien e put am so, e see say, and e do this one, e talk say na for honour e mami and e big sister wey dem be swallow birth certificate so. You see am wey all man e don comot so for that side, all chopper dem for inside Buea, you see dem no? Na veteran men dem. Na Ma Simo that, e shidon too so for corner big man for NASLA. You see am no? E show say big big people dem too dem be dey field so for look this palava. Ndamba too, you see the whole stranger quarter for Buea town, dem comot come that side for Molyko field. Na for tell you say e be na serious ndamba so wey veteran dem too dem dey knack am. Dem dey push ball, belle dey for front, ball too dey that so for the very front. As how wey you see am, all man e be comot so for come support veteran dem for inside we country. Aha, Koshi, wala, tell dem make dem, oh, dem no kick am fine. Well, see am, well, pa e cry for this palava so. You see am no? Veteran dem too, na so dem be dey chapia ball. And for this palava so, e talk say na veteran dem wey dem dey above 45 years, eh? Na one dem wey dem dey above you, that mean dem knack the ndamba so, Clo Koshi don say, see that man, see dey throway ball. You no know say na man wey dey 45 year. Na dem be dey chapia ndamba so for inside that side for this special veteran mini tournament so wey countryman Simon Simplice, aha, small small do motor man comot there. Dem almost hold the linesman for there. As wuna see am, country people, Clo, we go leave am so. We inside this palava, we go come back with this other tori dem, like especially this one wey that boy dem, dem don organize their own lockdown for that side because say dem say dem be hold two that boy dem, dem send dem by force 6 feet. So we go look this other palava and plenty other tori dem like this accident dem and some other small small tori dem dey happen inside country. Time e don hold we for neck, and e dey so na High Television Tori House wey we dey chapia tori. So tingini tingini number wey dey under there, I don talk say side wey e dey, some one e happen, you push am that so for there for WhatsApp. And I dey talk say, if you dey find na support, no be the number that. Because some one dem wey dey look am for TV so, dey start call, "Uncle, the man we be general this, this, this." Me, I no dey for Ketu house, I no be people NGO wey dey give support for general dem. So no call number, you dey ask support. If you get na sense tori o, you get na one wey happen, send am for that tingling tingling number for WhatsApp. As wuna see am so, na Tamfu Claudine we give injection, e hold image chook chook am inside people their eye this evening. So tomorrow na another day, 9 p.m. on top Hi Television. Me sef na His Royal Majesty Chief Dr. Uncle Dima. Wuna bye bye.